Lub ceeb lawm hiam nej os, cab txhiab lawm niam nrog txhiab xyoo koj nkaum, muaj cas ua lawm neeg nyob na, noog koj kis yam laug ces tsis quas xib li lawm los tiv tom. Es txhiab lawm niam nrog txhiab xyoo cas tsis yog koj nkaum muaj ploj nej os, txhiab lawm niam nrog txhiab xyoo xwb zoo lawm niam nrog zoo xyoo, noog koj kis yam laug ces tsis quas xib li lawm tuam los tim tsuag na. Txhiab lawm niam nrog txhiab xyoo cas tsis yog koj nkaum muaj tuag no mog koj nyam cawv txiv dab laug na. Cas xyoo no phem niam nrog tsib xyoo cas os, noog koj kis yam laug ces los mus quas xib li lawm tuam los tim tsuag na. Xyoo no cas yog koj nkaum muaj tuag no ne. Ntse xyoo no phem niam nrog tsib xyoo cas os, noog koj kis yam laug ces los mus quas xib li lawm tuam los tiv tom. Es xyoo no cas yog koj nkaum muaj ploj no mog koj nyam cawv txiv dab laug na. Cas txhiab lawm niam nrog txhiab xyoo es zoo lawm niam xwb nrog zoo xyoo koj nkaum muaj ces cas ua lawm neeg nyob na. Xwb los mus ua tau tus dej sib yig tsum ib ntws li nto tuam saum chom. Ho cas txhiab lawm niam nrog txhiab xyoo koj nyam cawv txiv dab laug xwb tau lub chaw tuam mus nto ne. Ntse txhiab lawm niam nrog txhiab xyoo xwb zoo lawm niam nrog zoo xyoo nws koj nkaum muaj ua lawm neeg nyob ces cas xwb ua tau tus dej sib yig tsum ib ntws nto tuam los saum ciab na. Txhiab lawm niam nrog txhiab xyoo koj nyam cawv txiv dab laug xwb tau lub chaw tuam khiav no koj nyam cawv txiv dab laug na. Cas xyoo no phem niam nrog tsib xyoo ne os, cas koj nkaum muaj ces ploj qaug los mus cas xwb ua tsis tau tus dej sib yig tsum. Haus kiag thiab mas nej. Xyoo no koj nkaum Hab muaj plom qaug los mus, cas txwv ua tsis tau tus dej sib yig tsum, ib ntws tsis nto tuaj saum choj es os ntshe xyoo no koj nyaj cawv txiv dab laug xwb tsis tau lub chaw tuaj mus ntom. No mog koj nyaj cawv txiv dab laug na, cas txhiaj lwm niam nraug txhiaj xyoo koj nkaus muaj cas ua lawm neeg nyob ces xwb ua tau huab lawm ntses ntau lawm huab poob na. Txhiaj lwm niam nraug txhiaj xyoo koj nyaj cawv txiv dab laug koj nkaus muaj nyob nrog coob ni os, cas txhiaj lwm niam nraug txhiaj xyoo koj nkaus hab muaj ua lawm neeg nyob cas xwb ua tau huab lawm ntses ntau lawm huab ntsaus. Txhiaj lwm niam nraug txhiaj xyoo es koj nkaus muaj nyob nrog ntau no ni koj nyaj cawv txiv dab laug na, cas xyoo no phem niam nrog tsib xyoo es koj nkaus muaj plom qaug los mus koj nkaus muaj xwb ua tsis tau huab lawm ntses ntau lawm huab poob na. Xyoo no ces koj nkaus muaj yuav nyob tsis coob no koj nyaj cawv txiv dab laug na, cas xyoo no phem niam nrog tsib xyoo cas koj nkaus muaj plom qaug nqis tuaj tag koj nkaus muaj xwb ua tsis tau huab lawm ntses ntau lawm huab ntsaus. Xyoo no ces koj nkaus muaj plom qaug nqis tuaj tag koj nyaj cawv txiv dab laug nkaus muaj nyob tsis ntau lawm koj nyaj cawv txiv dab laug na, cas txhiaj lwm niam nraug txhiaj xyoo koj nkaus hab muaj ua lawm neeg nyob na, koj nkaus muaj lub lawm zes ces nyob txawm coob koj nkaus muaj lub zos nyob txawm ntau. Txhiaj lwm niam nraug txhiaj xyoo koj nkaus muaj ces tub txiv cas xwb lawm muaj ni tub hu mus nyob nrog tau. Cas xyoo no koj nkaus muaj plom qaug nqis tuaj tag cas koj nkaus muaj lub lawm zes ces nyob txawm soob koj nkaus muaj lub zos nyob txawm yau. Cas tub txiv tsis muaj ni tub hu nrog tsis tau. Cas nus coob noog li kaij nto kws li taw ua tuam txog na, nws laug tsev tub txoos npog xyov cuab leej tub tim tej laus ces khaws li nkaus tau pib des txiag los mus thov tau lawm nus coob nus li kaij lub mus koob zog na, cas num coob noog li kaij ntog kws li tawv ua tuam poob ces os ntshe nws laug tsev tub txoos npog xyov cuab leej tub tim tej laus ces khaws li nkaus tau pib des txiag los mus thov tau lawm num coob noog li kaij lub mus zog khoob na, cas num coob noog li kaij ntog kws li tawv tuam mus nto tom es nyaj cawv kom txiv dab laug kom puag hnov tau kom nkaus muaj lub moo plos ne. Ntshe os num coob noog li kaij os ntog kws li tawv tuam mus nto tsuag kom nyaj cawv txiv dab laug kom puag hnov tau kom nkaus muaj lub mus moo tuag no mog kom nyaj cawv txiv dab laug na, cas num coob noog li caij ntog kws li tawv tuam txog li ntua kom txiv dab laug lub ntug zes es kom yuav yug tau txiv dev lawm pem los mus zog tsev na, kom tus txiv dev pem ces tos nruab nraug tsis tseg cas kom li nrug roov li ywm tig saib nraug ntsaj los xyuas pom tau num coob noog li kaij os nyaj tuam kub tuam kaug tuam ntawg ntses es kom rais li leej mus hais rau lawm pom lag mus tub yau tias nkawm tub ntawd ntshe tsis yog nkawm tub tuam mus cuab lawm zes ne. Ntshe num coob noog li kaij ntog kws li tawv tuam txog li ntua kom nyaj cawv txiv dab laug lub mus ntug zos cas kom yug tau txiv dev lawm zam vau los zov zos na, kom tus txiv dev lawm yam vau ces tom Koj txiv koj nyam cawv txiv dab laug tus txiv dev lawm yam vau tom nruab nrug tsis so, koj thiaj li nrug rooj ywm tig saib nraug ntsaj los xyuas pom tau num coob noog li kaij nyaj tuam kub tuam kaug tuam ntawv ntso na, cas koj thiaj rais li leej mus hais rau lawm pom lag mus tub yau tias nkawm tub ntawd ntshe tsis yog nkawm tub tuam mus cuab zos na. Cas num coob noog li kaij ntog kws li tawv tuam quas qaug li qhawv koj nyam cawv txiv dab laug lub qhov lawm rooj txuas es cas koj thiaj tsis yog kom nkaus muab kom xwb nyob nraug tsis tuaj nej cas los lub txiaj ntsim txiaj ntshab nus coob noog li kais lawm mus muab los hais txhua kom thiaj yog kom nkaum muaj ces kom nyob nrog tuaj nej os cas nus coob noog li kais ntog kws li tawb tuaj quas qaug li qhawv kom nyaj cawv txiv dab laug lub qhov lawm roos tag na. Cas kom thiaj tsis yog kom neeg kom tsab kom nyob tsis ntag, cas los lub txiaj ntsim txiaj ntshab nus coob noog li kais muab los hais tag os kom thiaj yog kom neeg kom tsab kom nyob nrog ntag nej os cas kom nyaj cawv txiv dab laug na, kom mob kuv kom tshuab kom xwb ceem tau nus coob noog li kais nrog kom nyob mus ib phuaj, kom mob kuv kom hlub ntshe kom xwb cheem tau nus coob noog li kais nrog kom nyob mus ib hnub na. Cas kom txawm xav kuv txawm txhua kom yuav rub li zog tau nus coob noog li kais zaum li ntuaj tuaj pem toj es kom yuav los mus ntes li nthob tsiaj txhub los mus tuaj pub rau lawm nus coob noog li kais no nej os cas kom txawm mob kuv txawm hlub na, kom rub li zog tau nus coob noog li kais zaum li ntuaj tuaj rov pem taug cas kom yuav mus rho li hlob tau lawm des kuv tau cawv los pub rau lawm nus coob noog kwv hau na. Cas nus coob noog li kais no tag yoov txhis ces yuav rais li lees rov qab los mus lawm fij seeb ces kom nyaj cawv txiv dab laug kom mam li sawv los lus li sawv los txhim teeb nej os cas nus coob noog li kais os no tag yoov txhis ces xwb rais li lees rov qab los mus lawm fij lwm na. Kom nyaj cawv txiv dab laug kom mam li sawv los lus li sawv los txhim tswv nej ntshe kom txhim tau 38 cab os tuaj tawb 80 leej cab cai neeb nej muaj tus tuaj cas xwb yuav tawm teeb na, muaj tus tuaj ces xwb yuav tawm tsau, muaj tus tuaj cas xwb tuaj mus tshuab zoo nws laus ib zag lawm qees mus lawm ceeb xau, muaj tus tuaj cas xwb tuaj mus tshuab zoo nws laus ib zag qees mus ceeb xeeb no mog kom nyaj Cawm txiv dab laug na, cas koj tuaj es koj tsis khoob lawm tuaj ho koj rag ncaj rag nco luag qwb lwm ntus ho koj yuav ris dej ris cawv nyab qeeb luag zeb ceg nyus ni os. Cas koj tuaj es koj tsis khoob lawm tuaj ni, koj rag ncaj rag nco luag qwb lwm teb na, koj tuaj es ntshe koj xwb ris dej ris cawv nyab qeeb lawm luag ceg zeb no mog koj nyab. Cawm txiv dab laug na, cas xyoo no yuav phem niam nrog tsib xyoo, cas koj nkaus muab ploj qau nqis tuaj tag os koj nyab. Cawm txiv dab laug tuaj txog li ntua, koj xwb tuaj mus pom tau koj nkaus muaj xwb yuav los mus nyob tau lub tsev lawm vam li mus ntsia txhiab tsev koj nyab. Cawm txiv dab laug koj rov mus txog, cas koj yuav rov mus lug tom roob hauv pes nyiaj no ni koj nyab. Cawm txiv dab laug na, cas xyoo no phem niam nrog tsib xyoo, cas koj nkaus muab ploj qau los mus koj nyab. Cawm txiv dab laug tuaj txog li ntua, koj xwb tuaj mus pom tau koj nkaus muaj yuav los mus nyob tau lub tsev lawm vam li los mus ntsia lawm luag es os koj nyab. Cawm txiv dab laug ntshe koj rov mus txog, koj yuav mus lug tom roob hauv pes quaj tiag no mog koj nyab. Cawm txiv dab laug na, cas os koj nyab. Cawm txiv dab laug, koj tuaj txog es ntshe koj yuav txuj ci los txuj xav ni, txuj ci los txuj khiav es khiav yeej los saum txheem ni, thiab qheb los mus tsum ua ni os txheeb kho vam tau koj nyab. Cawm txiv dab laug tuaj hais nws laus ib lo lus zoo lawm pam qeej tawm lub nruas ib lo lus txias tshaj txias ntsis zoo mus tawm suab ntxheb na, rau nws laus coj mus tas teb puas tau nyob rau nws laus coj mus tas liaj puas tau ua, seb koj nkaus muab ploj qau nqis tuaj tag os puas zoo li koj nkaus muab nyob ni, koj nkaus muab ploj qau nqis tuaj tag puas zoo li koj nkaus muab sawv no mog koj nyab. Cawm txiv dab laug na, txwm xeeb mog txiv dab laug. Hais tag nws laus txoj kev iab kev khw os, kev iab kev daw lawm mog. Ua tas nyiaj tas hais nws laus txoj kev iab kev khw lawm mas koj txiv dab laug. Nyiaj poob. Mus tso hu qhov nyiaj poob li. Tau maiv tau nyiaj.